АлхьамдулиллахӀ. Дела реза хуьлда, со кхайкхар. Дуьненан политикехь я бусалба нахана долу хьелашна Путине я очень важный политик ву иза я бусалба нахана. Бусалба нах, и санна нах, цхьа а дӀа бусалба нах ша-ша бац. Иштта ойла йолуш кху дерриге ду. Россин пачхьалкхехь санна бусалба дин лело меттиг яц, Нохчийчохь цхьа а разногласие яц, хьайн балу дин лелош, хьайн паргӀат Ӏийчхьана, террорист ца хилчхьана дона, важа дерг ша дерриге дона, долуш ду террорист оха кхаьчна ша бойуш. Кху чохь хила долу хьал я, кху чу баьржина хила болу террористаш я, цара галдаьккхина долу хьал вай хууш дара, иштта хилийта йолу. Тахана чу хьадаьлла долу беркат я, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмада хьадаьлла долу беркат, цул тӀаьхьа дӀакхоьхьуш бу цу некъа тӀехь нийса хила дезаш долу дин дӀа а хӀоттийна. Нехан дахар дӀанисдар я, оха лекхара мах хадош ду иза. ТӀаккха тахана тхо оцунах доккхуй дуьйр, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Тахана бусалба нах баккхий буьйш бу. Нохчийчохь я ахь баьхна болу кхиамашна я, пачхьалкхе юха хьалъяр, дӀахӀоттор, тахана шу йолу цивилизаци хетта доккхий буьйш ду шуна. Тхан хӀора шарахь я ОИС-ехь я, ара йолуш я, отчет ю исламофоби муьлхха пачхьалкхехь мичахь ю аьлла я. Европа, Америка, уггар я исламофоби дукха йолу меттиг хуьлу. Единственное, я, яккхий пачхьалкхаш юкъахь я, цхьа Россин пачхьалкх ю, цхьа а исламофоби йоцуш. Иза тахана Россин пачхьалкхе паччахьо дӀакхоьхьуш йолу я мудрый политика ю и. Уллехь я шу санна я динна бакъдерг дӀадовзуьйтуш я, шу хилар ду иза я, оха цуьнан лекхара мах хадабо, шуна Дала диканца бекхам бойла. Шайн пачхьалкх чохь я и исламофоби ца хилийтар доцург, арахьа аша я, эттӀехь я, беш боху гӀо оьшучохь я, шу дӀахӀиттина дуй тхуна хаьа.